daamid ja härrad, poist tüdrukud, teie kõrdesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on level 1 iga nädala podcast, mina olen Sten, minuga mikrofon ümber nagu ikka Allan. Tere, parandan sind, mitte kogu aeg. Nagu ikka. Te kuulute, vaatate, saadet numbri 358, see ei ole üldse oluline, kas olete alati siin või mitte. Mõtetes olen. Mõtetes, jah. See on by default. Selge. No võt siis. Ärme raiska üldse aega, sest mul ei ole head teemat nii kuni pakkuda. YouTube'i kommenteerisid järgmised isikud. Rasta Gaming ütles, GTA 6 on suur uudis, aga seda väga ei haibita. Paljudel on suva sellest. Tundub vähemalt nii mulle. Kui me näeme kunagi esimest treilerit GTA 6 kohta, siis kujutan ette, milline haip tekib. Väidetavalt seda mängu on juba 8 aastat tehtud, sulgudes arvatakse, ja seda treilerit võime juba näha see aasta. Huvitav, nad kuulutasid praegu selle välja, sest kuu aja pärast tuleb lõppude lõpuks kaua adatud mäng GTA 5 Expanded and Enhanced. Mm. Ei, irooniline tõesti, jah. Aga juu siis oli ikkagi siuke viimane moment, et kaua seda GTA 5 ikka müüd. Mm-hmm. On siuke viimane hurraa ja siis peab lõpuks ometi uue mängu panema. No see on pigem võib-olla GTA 5 siis praeguse generatsiooni konsoolidele on siis tõesti need, kes ei ole veel siia maani suutnud või jõudnud seda osta või mis iganes põhjusel ei ole mänginud. Mm. Näiteks mina. Ja, aga ma arvan, et aga ma ei ostaks ka seda. Piisavalt inimesi. Oi! Ta on uuesti mängida seda. Ma kahtlen. Ei tasu olla nii negatiivne. Ei, see ei ole negatiivne. Selles suhtes, et mis aastal see ilmus? 2013? 2013, 2014 ja 2015. Et, noh, ütleme, et laias laastus on 9 aastat on mängu ilmumisest möödas, et kaua sa seda surnud hobust ikka elustad. Tõsid on. Johaidi ütles, Rockstar kahjuks jah mainib vaid, et nad tegelevad sellega. Põnev oleks aga teada, millal GTA 6 ilmavalgust näeb. Võt, siia ei ole midagi lisada rohkem. See on nagu ilmselge. Siin spekuleerimine ainult. Mm-hmm. Kunagi tulevikus. Mida ütlevad kaardid? Paari aasta pärast. Oota, kes oli? Kirsti Timmer või kes? Jah. Täna oli see, Kelly Sildaru võitis pronksmedali. Ja siis meenutati seda, kuidas Kirsti Timmer kaarte ladus. Ei, ma üldse ei näegi teda. Läheb üldse sinna. Ega ta rase ei ole. Ma ei näe ühtegi medalita tulevikus. Huvitav küll, miks? Kes oleks seda osanud arvata, et selgelt nägemine on skämm? Okei. Sus. Susi pakka. Ja liigume Discordi. Frozy kirjutas, Raineriga saate oli lahe, kutsuge teda rohkem külla, te võiks üldiselt rohkem konkureerivate podcastide vahel kolläbi teha. Palju neid ikka on. Jah, väga polegi teisi. Ja Rainer kogu aeg ei taha tulla. Ja Rainer on vaja enda podcasti ka teha. Mm-hmm. Muidu läheb ju selliseks üksluiseks, kui igal pool räägid täpselt sama juttu. Kui nad oota 2 saadet kokku panna, kuidas see parim nimekombo oleks siis? Teine tase ja mängida või? Teine puhkus, mm-hmm. Mängutase, jah. Midagi siukest. aga jah, eks me ikka üritame saadet värskena hoida. Tegelikult peaks varsti külalisi kutsuma küll. Peaks rakendama selle rode erinevaid võimalusi. Näiteks. Siin saab telefoniga helistada, saab Bluetoothiga ühendada, siin on igasuguseid naljakaid nippe ja trikke. Tegelikult me saaks ka üle Discordi kutsuda saates inimesi. Põhimõtteliselt ja ma olen mõelnud selle peale, et paned nagu süsata siia pulti ja siis Discordi pildi viskad sinna. Ja siis nagu põhimõtteliselt oleks nagu meiega. Just. Aga kunagi tulevikus. Siis kui asi käpas on. Kas kui asi käpas on, võibolla mitte kunagi sel juhul. aga jah, igasuguste kolläbide ja värkide kohta saab öelda veel nii, et tegelikult ma olen kutsunud rohkem, kui saates on käinud. Mm-hmm. Nii et lihtsalt on, kas ei taha tulla või ei saa tulla. Või ei saa tulla, jah. Eelkõige ei saa tulla. Keegi vist ei ole väga öelnud, et ei taha tulla. No ma arvan, et ei saa tulla on siuke viisakas ära, ütleme, et ei taha tulla. Ja aga ma mõtlen nagu reaalselt, keegi ei ole mõelnud ka seda, et
fuck nagu ei, juu. Võime saladuskattel öelda, et täna oli kutsutud M-kuubi Starmo siia, aga ta avaldas. Ja ütles viisakalt, et ta ei taha tulla. Jah, ütles käige pekki kuitid. Juu! Ma ei viitsi. Rõve! Janni seal mölanurgas käib küll. No nii. No nii. Aga seal selle jaoks ei pea kuskilt ära käima, vaata seda saab teha oma kodunurgas ka. No jah, Jan pakub talle teenuseid ka, nii et... Puhastab ta tolmuseid Playstationid. No tolm on palju või see hästi veel öelda, et see on... Rokaseid, kõntsaseid konsoole. Võt, need olid podcasti kommentaarid sel nädalal, jätke neid ikka igale poole. Discordi, YouTube, kus me juba lugesime, Facebooki võib jätta. Vaatan igaks juks, et ei ole jäetud viimase alla siis podcast@level1.ee ja muidugi ka õhtulehte võib jätta kus samuti ei ole viimase episoodi all on kontrollitud selged pildid sest ei on Eesti lauluga seotud ja tõsi rääkisin mäng GTA 6-est ja see nagu üldse ei huvita inimesi ma arvan null ma arvan, et mingid teised mängud huvitavad rohkem nagu näiteks ei, jah, Sims 4 Sims 2 pigem ei Sims 4, sest viimane enne seda oli üks artikkel Sims 4 kohta see sai kommentaar küll okei, okay, no siis küll jah, ei ole, Facebookis ka ei ole sel juhul liigume mängude juurde räägi Forza Horizon ei ole see mäng. Forza Horizon ei ole see mäng, millest ma tahan täna rääkida hoopiski. Horizon Forbidden West on see mäng. Nüüd on embargo kukkunud, seda ma olen mänginud siin viimased paar nädalat. Sa vist isegi oled lausa läbi teinud selle? Ma olen selle loo läbi teinud, aga ma mängin seda edasi sellepärast, et seal on veel kõvasti mingit kõrvalist pahna. Heas mõttes pahna. See ei tule üllatusena. Mida teha? See on jõhkralt, see on nagu jõhkralt sisu täis mäng. Aga alustame algusest Horizon Forbidden West järg siis 2017. Aasta avatud maailmaga kolmanda isiku vaates seiklusmärulile Horizon kas Zero Dawn. Ei, see on mul pähe õpitud. Okay. Peegli sõrtsin kodus. Ja peategelane taaskord Aloy. Lugu on siis sellest, kuidas Aloy jätkuvalt üritab päästa maailma. Või no eelmine kord oli vist mingi nagu sõike väiksema mingi piirkonna päästmine. Nüüd on juba sõike maailma skaalal. Ja mingi 6 kuud on möödunud eelmise mängu tegevusest põhimõtteliselt nagu jätkatakse sealt, kus pooleli jäädi. Narratiivi osas on nagu selles mõttes pisike pettumus, et see tähendab, et eelmine mäng oleks just kui nagu mõtetu, sellepärast, et sa jätkad alguses selle sama vaenlase jälitamist, kelle sa nii-öelda eelmises osas alistasid siis. Okei. Okay. Eks siis lõpuks sa ei tapnudki teda ära? No põhimõtteliselt ma ei hakka spoilima, aga tegelikult see lugu läheb natukene teises suunas, kui ta algselt näib, aga see intro on suhteliselt aeglane ja mängul läheb pisut aega, et nagu ennast käima tõmmata. No see oli esimesel osal täpselt sama ju. Ta on nagu pisut nagu Pokemon selles suhtes. Aga ta ei ole nagu niivõrd banaalne tutorial, et seal on nagu see natukene paremini välja tehtud, plus see, et see on nagu siuke naturaalne jätkloole, tähendab seda, et kõik su võimed, mis sul olid nagu eelmise mängu lõpus, need on kohe uue mängu alguses olemas. Okay. Samas see tähendab ka seda, et see arengupuu, mis seal mängus on, on natukene selline pettumust valmistavam tänu sellele, okay. sest seal ei ole nagu niivõrd palju uusi ja huvitavaid võimeid, mida lahti lukustada. Ja siis üleüldiselt mul oligi nagu suhteliselt pohku sellest arengupuust lõpus, ma lihtsalt panin punkte sinna suvalt. Kui sul on esimene osa on installitud, kas siis sealt nii-öelda tulebki see save game üle või... Nii, selle ei ole midagi save. Eks siis ongi see, et sa lihtsalt ikkagi... alustad täitsa uuesti ja siis on sul juba kõik skill... Jah, okay. ta nagu lihtsalt arvestab seda nii-öelda
selle mängu eksistentsi, aga mitte seda, et kas sa oled seda mänginud või mitte. Okay. Et see ei ole oluline, et sa võid esimest korda lihtsalt, või no, esimese asjana mängida Forbidden Westi, sul on mingi väike recap video alguses ja siis ta räägib kõik ära ja siis põhimõtteliselt on see nagu nii-öelda loogiline hetk. Okay. Et eelmise mängu mängimine või mitte mängimine pole üldse oluline selles kontekstis. No. Näeb võrratu välja, mängisin PS5 peal muidugi, ma usun, et ta näeb PS4 peal ka nagu väga hea välja, sest eelmine juba nägi väga hea välja selle konsooli peal. Ilmselt on suht sama, mis on esimene osa PS4 peal. Jookseb laitmatult, laadimisajad on lühikesed, siis see DualSense väriseb igate pidi erinevalt mõnusalt ägedalt võitlussüsteem on üldiselt sama, sul on mingi terve sul on see toigas, millega peksta ja siis terve B-täis erinevaid vibusid ja ambusid ja igasuguseid otasid ja püsse ja tõenäoliselt on mul seal veel erinevaid relvi lahti lukustamata või siis ostmata sest neid müüaks igal pool ja siis nagu neid vibused on nii palju, et ma vahepeal mõtlesin, nagu kuidas ma neid vahet teen ja siis ta on natukene võibolla liiga kerge, normaalsel raskusastmel vähemalt see, mis defaultis on sellepärast, et suurem osa kaklustest saab nagu lihtsalt mööda saata sellega, et jooksid eest ära lased nagu vibuga seda robotit ja siis lõpuks saab ta nagu maha võtta ja siis selle tõttu ma unustasin nagu pikaks ajaks ära enda mingit varustuse uuendamise näiteks ja mingis jukest. No esimest osa ma mäletan, et seal küll, et ma ei ütleks, et normaliga väga lihtne oleks. Et seal ikka tuli natukene pusida. Ja. Võibolla see nagu ja, lõpus nagu natukene hakkab juba sükseks. Ma ei tea, kas raskeks, aga pigem nagu sükseks tüütuks, sellepärast, et see lõpus on nagu rohkem seda madistamist võibolla. Kuigi sa saad tihti lugu nagu eest ka ära hiilida nendelt vaenlastelt. On nagu uusi neid roboteid on ja uusi neid erinevaid sõdureid ja keda iganes sulle sinna teele ette satub. Siis mida veel? Kui sa ainult... põhimõtteliselt see mäng on üles ehitatud nii, vähemalt ma arvan, et see design on mõeldud niimoodi, et sa paned endale selle nagu põhimissiooni sinna kompassi peale ja siis jooksed sinna poole ja siis tee peal nagu avastad mingid muid asju, mida sinna teha on, et ala mingid varemed, kus sa otsid mingid kogutavaid esemeid ja mingid kõrvalmissioonid ja värgid sellepärast, et kui sa hakkad nagu järjest tegema lihtsalt loomissioone, mida ma tegin nagu mingi mängu teises otsas siis sa hakkad märkama seda valemit, mis seal on, et on et lähed ühte kohta, et see mingi asi kätte saad või mingi midagi teha seal, aga enne või pärast vahetult, et seda teha, siis pead mingi suure robotiga võitlema. Okei. Okay. Et see nagu korraks nagu kiskus selliseks ühe ülbaliseks ja siis sellepärast olekski nagu mõnus teha neid erinevaid kõrvalisi asju. See on nagu sushi kõrval antakse see ingvari lehek, et puhastan nii-öelda suu maitsetest kuutaks, siis see on sama. Jah, täpselt. Siis aastal 2017, kui esimene osa välja tuli, siis võrreldi seda hästi palju Breath of the Wildiga. Sellepärast, et nad tulid enam-vähem samas ajaknes, neil oli nagu enam-vähem sama kontseptsioon, et sul on nagu suur avatud kaart ja lähed sinna, kui tahad ja kütid ja möllad ja siis see on irooniline sellepärast, et nüüd aastal 2022 Forbidden West on sarnasem Breath of the Wildile, sellepärast, et nüüd on see ka see glider, vaata, millega sa saad kõrgustest maha alla hüpata ja siis hõljada seal. See on siis üks uuendus, siis saad ujuda selles mängus, mis esimese siis on. Mäleta küll, et oleks mingid väga palju, võibolla nagu nii sama, aga siin on nagu vee alla minna ja sul on nagu mingid suksed suuremad seksioonid, kus sa möllad vee alla ja siis seal on vaenlased ja siis sa peidad ennast nende seal eest. Seal olid jõed vist ainult ka. Võibolla lihtsalt tujusid üle, et see on nagu suke maksimaalne, mis sul oli. No jah, tõenäoliselt, sest ma ei usu, et keegi paneb sulle enam selliseid seksioone, kus tegelen läheb vette ja siis lihtsalt ainult Pokemon. Pokemon Arkamises. GTA 3. GTA 3, GTA Vice City, see oli ka. San Andreas, teid vist juba ujumise.
Veealune möllamine on uus asi ja siis kolmandaks saad suure robot linnuga ringi lennata kaardi peal. Okei, see kõlab hästi. Saad näha asju teise nurga alt. Aga üldiselt nagu uuendustest hoolimata hästi palju mingid pisikesi siuksid, ma ei tea, quality of life ja mingid no sul on mingi haarde konks, millega seda asju välja tõmmat seina seest, midagi siukest, nagu neid pisikesi asju on, aga üle üldiselt ma arvan, et see on laias laastus sama mäng, mis esimene. Kui sulle esimene väga meeldis, siis sulle meeldib ka see. Kui sulle esimene kohe üldse ei meeldi, ma ei usu, et nagu nendest uuendustest aitab, et siin nagu ümber mõtlema panna selle seeri osas. Aga nagu sellel maailmal ja sellel mängul üldiselt on need, nagu need kohustuslik konksud olemas, mis haaravad sinust kinni, siis panevad ennast mängima. Ja siis nagu siuke tüüpiline Sony eksklusiiv mäng või nagu Sony Studio poolt tehtud eksklusiiv mäng. Enam vähem, et on nagu siuke stereotüüpiline PlayStation eksklusiiv küll selles mõttes, et sa võibolla mitte nii palju kui esimene, aga ikkagi, et seina peal näed neid kollaseid kuredi rautalasid ja siis tead, et ma pean siit üles ronima. Aga teine asi, mis ta Breath of the Wildilt on hästi üle võtnud, on see, et sa saad nüüd nagu tunduvalt rohkem ja vabamalt ronida mingit kaljunukide peal ka, et ei ole mingit sellest asja, et ainult siit mingist kuredi torust või keegi on siia enda ronimisvarustus jätnud, et siit saad nagu üles ronida. Aga lihtsalt nagu vaatad, et paned seda, vajutad seda fookust, vaata, mis tõmbab selle kuridi radari siniseks või kollaseks. Ja siis näed igasugust väiksid punktikesi seal kalju peal. Et sellest on väga hästi aru saad. nagu kus juures tegelikult, jah, kui sa nüüd sellest räägid, siis ma mõtlen, et esimese mängu puhul jäi sellest nagu räigelt puudu, et sul isenest on nagu avatud maailm. Aga sul on ikkagi nagu suht kindlalt nagu teed, kust kaudu sa saad käia. Et see Breath of the Wild ja see, et sa saad põhimõtteliselt igalt poolt käia, nagu lihtsalt kasuta enda ronimisoskust, siis seda seal ei olnud. Ja tal on nagu selles mõttes seda teeb paremini või noh, nagu ta ei ole niivõrd piirav Breath of the Wildiga võrreldes, et siin ei ole mingit stamina süsteem, et sa saad nagu sealt lõpmatuseni ronida mööda seina, kui sa väga tahad. Mis on nagu tore. Ja jookseb hästi. Mõned üksikud graafilised vead on silma hakanud ala mingi tüüp lihtsalt hüppab äkitselt lae alla või siis kukub taevast vette mingi sellised asja ole märganud. Aga need on nagu sellised see preview build, eks? Jah, see oli mingi day one patch, vist oli juba enne seda embargotra. Aga nüüd sellised asjad käivad avatud maailmaga mängude juures kaasas. Minu jaoks vähemalt. Et nagu, ja see on nagu selline natukene naljakas ka. Selline sarmikas. Üldiselt Hea mäng. Hästi palju on mingit lugemist ja jutustamist seal. Sul on sel korral on mingi nii-öelda kodubaas, kus saad siis mingid kõrvaltegelased kudulla ja siis saad nende mingid väiksemad kõrvalmissioone täita nende jaoks ja mingid eraldi mingid laua mängu mängida ala, nagu kunagi Witcheris oli Quent, siis siin on mingi, ma ei tea, mingi strateegi mäng. Ma ei ole seda väga puutunud. Siis saad iga peal igat missiooni saad rääkida nendega, et küsid, et mis uut on, siis ma ühel hetkel lihtsalt enam ei viitsinud ja siis kui sa nagu hiljem lähed sinna, mõtled, fuck, neil on peakohal mingid kuridi hüüumärgid, et mulle ei meeldi see, ma tahan nagu pean nendega rääkima, siis nad heietavad ja heietavad sellepärast, et need eelmised vestlused ei kao ära, vaid nagu nad stackivad veids. Mis tähendab, et sa võidki nagu küsima jääda, et mis suut? Ja siis nad hästi palju räägivad. Suur osa, või noh, nagu mitte nagu kõik, aga selline arvestatav osa narratiivist on see, et tegelased istuvad või seisavad ja siis räägivad oma vahel mingit exposition, et jah, see tüüp tegi seda ja see tüüp tegi seda toda ja siis nagu see muutub ka vist ütleks. Klassikaline. Jah. See animatsioonid ja tegelaste nagu need disainid, need on hästi tuusad. Ainus probleem, mis mul oli see, et
mingil veidral põhjusel nagu need Guerrilla Games ei ole suutnud neid panna vaatama õigesse kohta. Mm-hmm. Et nagu hästi tihti jõuab... Vaatan nii, kui mööda... Need on hästi kergelt, aga need ei vaata nagu täiesti mm-hmm. mööda, nagu hästi kergelt vaatavad mööda, nagu siuke altkulma nagu piiluvad korraks mm-hmm. ja siis nagu mingi silmad käivad ringi ja siis nagu tabavad nagu su kulmusid, aga mitte su silmi. Okay. Et sa nagu saad aru, et, ei vaata, et nad ei vaata üksteisele otsa, aga nagu peaaegu vaatavad otsa, nagu hästi napit läheb mööda ja see nagu tekib selline imelik veider mm-hmm. dissonance. Aga jah, tulles tagasi üldise punkti juurde, siiski hea mäng mm-hmm. kellele vähegi sellised mängud meeldivad soovitan, kellele meeldib Assassin's Creed näiteks siis on nagu ma ei tea, mingi siuke no-brainer mm-hmm. Ghost of Tsushima kui ma peaksin valima siis üldiselt vaibi pärast mängiksin mina pigem Ghost of Tsushima mm-hmm. aga see on ka tore Aloy on hästi lahe tegelane mm-hmm. nagu siuke siuke, kuidas ma ütlen Playstationi tegelaste olümpusel enda koha ausalt välja teinud mm. Vot, see on Horizon Forbidden West saadaval Playstation 4 ja Playstation 5 peal alates 18. veebruarist ja sul on vist arvustus ka juba väljas õhtulehes on, jah mm-hmm. aga peab natukene veeringud välja käima, et seda lugeda saad okei okay. No, see on probleem. See on, jah. Osadele. You know. No jah. Mm-hmm. Ega mul väga midagi huvitavad. Mida sina mängin tuled? No, ikka jätkuvalt seda sama. Tokyo Mirage Sessions Trailid FE. Mäng on lõpusirgel. Või noh, õigemini mul on lõpuboss juba korra olnud. Mm-hmm. Või tähendab kaks korda olnud. Ei taha rohkem. Võtsin hoo maha, hakkasin lihtsalt kõrval lugu tegema veidi või noh, kõrval lugu siid. Eks siis sul ongi seal, sul on see tiim nii-öelda ja siis iga tiimikaaslane annab sulle vähemalt hetkeseisu, ma olen aru saanud, et kuskil 2-4 missiooni mm. ja siis noh, teed neid ja saad leveleid, siuke klassikaline. Aga jah, ütleme niimoodi, et see lõpuboss on isegi kõige lihtsama raskusast. Ma pean on selline, et ta teeb teises faasis sulle ühe siis one hit killi praktiliselt. Et kui sul halvasti läheb, no seal on ka see vaata randomiga genereeritakse ju sulle see iga see nagu kord, millal sa saad enda tegevusi teha, et mm-hmm. kui sul halvasti läheb, siis ongi see, et ta teeb sulle seda kaks korda üht ja siis on sul mäng läbi ja või siis on, kui on võimalus, siis sa saad ühe tegelase, saad nii-öelda elud saad taastada selle peale, siis ta teeb sulle kohe selle uuesti otsa, siis on jälle et nagu siuke nulli ring käib üldse hästi siuke kuidas ma ütlen bossi kaklused ei ole seal balansis põhimõtteliselt ongi see, et ma aegalt nagu saatun vaatama, noh kui ma muidu mängin, et saatun vaatama et kas mul ei see kõige lihtsama peale aga siis ma vaatan, et tegelikult on normal või isegi teine kord on hard et nagu suvakollidega see võitlus absoluutselt ei mängi rolli, mis sul see raskusaste on. Noh, vähemalt mina ei taju seda. Ja siis, kui sul boss fight on, siis on nagu see raskuskõver on nagu nii rets. Et põhimõtteliselt ongi teine kord see, et kui sul läheb halvasti, siis sa ei saagi mitte midagi teha. Vaid ongi see, et boss alustab, tambib su ära ja ongi kõik. Aga uuesti mängu laadima ja siis proovi uuesti. Et see võtab nagu ausutades seda mängu motivatsiooni maha. Või siis on see, et kui sul round läheb liiga pikaks, siis üks, et teeb ka boss sulle lihtsalt one shot killi ja... Ütleb, kaua sa jaurad siin no, nagu alust uuesti? Põhimõtteliselt küll, jah. Mm-hmm. Et selles suhtes iseenesest mäng on nagu tore, aga mulle nagu ei see bossi kaklused üldse ei meeldi, see on nii lamp ja kahjuks nad ei ole seda ära ka parandunud või kuidagi silunud mm. et see on ilmselt Wii U versioonist juba üle tund kas on mingit arvustusi pole lugenud, et on see mingi siuke
levinud kriitika. Ma olen tuttavatega rääkinud, kes ma olen mänginud seda ja siis on üks meel oli jõutud, et jah, see mäng on väga balansist väljas. Kahjuks. Türipaide Viljandi. Ja, et ta on siuke nagu kohati enda siuke aja raiskamine. Kuigi samas on ta ka hea mäng. Et see ongi see, et ühest otsast ta nagu annab sulle väga hea elamus ja teisest otsast ta nagu suudab selle nii ära nullida. Bipolaarne. Põhimõtteliselt küll, jah. Et jah, et no, ma ei tea, eks ma üritan selle võibolla läbi teha, aga praegult on küll siuke null motivatsioon seda edasi mängida. Või noh, õigemini see nii-öelda siis see viimane lihv anda, sest mul ongi reaalselt ainult viimane boss maha võtta. Ei, aga nagu sellest ma saan aru, et see, kui on nagu siuke sit viimane boss, siis tapab ära küll selle vaipi. Mäletan, ma ei teinud Far Cry New Dawni vist läbi, sest selle mingi jumala jabur rämps lõpuboss, mingi kõridi karuga võitled kuskil koopas või ma ei tea, mis asi see oli. No seal on mingi hiiglama suur draakon. Ja kus juures ma ei saa sellest aru, et miks lõpubossidele Jaapani rollikates tehakse mitu faasi. Või noh, vähemalt atluse mängudes see on nagu nii fucking tüütu. Sest ongi see esimene faas, ma tampisin teda vist mingi pool tundi ja siis sul tuleb teine faas ja siis sa hakkad jälle pool tundi teda tampi. Mõtle, kui oleks kolm faasi. Klassikalises vanad need Nessi mängud. Jah. Mis oli, Street Fighter 2020 vist või? Vist jah. Oli mingi siuke haige. Õnneks oli see mänginud. Ei taha. Okay. Aga ei, selles suhtes, et tore mäng aga on, oleks see ise loomustus sellel. Vist rohkem midagi ei olegi jõudnud mängida. Siis on hea lihtne teha täna taaskord edetabelit. Oi, see on väga lihtne. Tokyo Mirage all, Horizon peal. Tokyo Mirage on siin. Ei! Soe soovitus, ärge oska seda mängu. Või kui tahate osta, siis oodake mingit üli head soodukat. Või ostke kasutatuna. Või mõelge kaine peaga läbi need otsused. Jah, erinevalt. Jah, erinevalt sinust. Oh jah, ma ei tea, kas ma jõuan selle mängimiseni üldse. Ma teen panus, et ei. Võiks see proovida. Kuigi ma praegu küll viitsin, ma arvan, et ma tahaks Sifut mängida. Sifu näeb räigelt uus välja. Ma arvan, et ma ostan selle. Kuidas sul Elden Ringiga on? Ootan uudiseid. Selge. Et kas? Aga kui ei? Aga kui ei, siis ei rutta, ma arvan. Vist. Sest Sekiroga läks nii, et olin ka kohe nagu esimesena, et oota vai, ostame ja siis ei pooleli. Jah. No ma kus juures ma pean siia nii tunnistama, et Sekiro on üks nendest Souls-like mängudest, mis mulle üldse ei meeldinud. No esiteks, okei, see, et ta nagu raske on, see on üks asja, aga nagu, ma ei tea, see esteetika või see kuidagi nagu jätis ka. Mul see maailm või see nagu üldse ei kõnetanud. Mul see vibe isegi meeldis tegelikult. Peaks rohkem lihtsalt speedrunne vaatama, need on alati kõige paremad osad. Aga jah, võibolla see nagu see Souls-like siuke kiirus ei ole juba enam päris meile. Jah. Aga need olid mängud sel nädalal. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis YouTubes on selline kena tore nupuke nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele, iga kord kui me salvestame tuleb meelde, et see tuleb üles panna. Ja sellele nupule on juba vajutanud Kadri, Mihkel, Heiki, jutlustaja X, Rasmus, Andres, Rü ja Rein ja Donisium. Aitäh teile. Aitäh. Ja aitäh Henri, kes teeb jätkuvalt sisukordi YouTube tarbeks. Väga hea, ma olen mitu korda kasutanud ise ka neid hea linkide teatud asju. Level1.ee, sealt võite leida sel nädalal sellise artikli nagu meie kõige oodatumad mängud aastal 2022. On nii minu kui Allani valik ja paljude teistama ka. Ragnar on isegi kirjutanud sinna ja oli, nii et, Lauri on ja. Lauri ja Leho ja Kaspar ja minge vaadake, saate teada.
olen uppe. youtube.com/level1.ee leiate selle podcasti ja kui vajutate joini nupule, siis uue musta saate ka. Ja. Ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad 18. veebruaril, nagu juba varasemalt mainitud Horizon Forbidden West PlayStation 4 ja PlayStation 5 peal. 22. veebruaril Destiny 2 The Witch Queen PC, PlayStationid ja Xboxid. 23. veebruaril Final Fantasy 6 Pixel Remaster PC ja mobiilid, nutiseadmed. Ja 24. veebruaril Ghost on the Shore PC peal ja Martha is Dead PC, PlayStationid ja Xbox Series konsoolid. Martha is Dead vist oli see mäng, mis PlayStationi peal natukene tsensuuri saab. Okei. Okay. See oli mingi groteskne tseen, mida ei taheta näidata inimestele, PlayStationi inimestele vähemalt. Aga jah, pole vist ideaalsemat viisi veetmaks 24. veebruarit kui mängides. Mm-hmm. Või minu puhul töötees. Mis sa teed siis? Valves. No. Liigume uudiste juurde. Kõige värskem uudis, mis saate salvestuse ajal aset leidis, oli see, et Cyberpunk 2077 next gen versioonid lihtsalt lasti välja. Jah, nagu see mäng ka. Jee! Yeah. Ray tracing, 4K resolutsioon. Sul on see nupp ka seal kuskil see ei, see on ka aga see siin ja, need nupud, need hääled 4K ray tracing, kiiremad laadimisajad, igasugused erinevad visuaalsed tehnilised parandused, PS5 peal DualSense tugi, kõik sisse need Xboxil tugi, Xboxil lihtsalt parem ilus välimus. Võbistab paremini ja kaks hertsi kõvem vibratsioon. Oh, 1.5 patch on see siis, mis peaks nagu juba praegu väljas olema. Vähemalt kirjade järgi nagu peaks. Yeah. Väidetavalt siis ka on muditud seda arengupuud või perk tree, mis iganes. Ma ei mäleta, mis seal oli enam. Tehisintelligentsi on natukene parandatud, natukene paremaks tehtud ka tänavalikuvaid inimesi, seda loogikat ja liiklust ja juhtimist ja aga no, eks tuleb ise ära proovida. Ma kogemus võib olla erinev ja mina olen nagu eelmisel korral, kui see nagu tavaversioon välja tuli. Ja ma olen seda päeva oodanud igates päris pikalt, ma olen tahtnud seda uuesti proovida, aga toona mõtlesin, et kõrdi alustaks uuesti, teeks nagu teise tegelasega, aga siis tuli meelde, et oh no wait, see ei ole ju nii muutuv. Mm-hmm. Seega ma arvan, et ma üritan lõpetada kõrval tegevusi ja missioone, mida ei saanud enne lõpetada, sest see mäng oli katki. Jah, mul on üks siht. Ei garanteeri, et see ei ole jätkuvalt katki. Mul on ainult üks siht, kui see mäng nüüd laseb mul, siis ma teen panemi kõrval missioonid lõpuni. Siis ma saan lugeda selle mängu enda jaoks tehtuks. Võt. Mõtle aasta aega või rohkem isegi. Palju kaua sellest mängust mööd 2020 ilmus ju vist detsember või ja 10. detsember 2020 oli see kuupäev. Ehk siis aasta ja kaks kuud põhimõtteliselt on möödas sellest ja siis on lõpuks lootust, et äkki saab enda mängu lõpuni mängida. Irooniline. Nice. Veel mida juhtus vahepeal kahe podcasti vahepeal täpsemalt siis sellist sama päev kui eelmine podcast välja tuli neljapäeval jah
Järjekordne Nintendo Direct sel aastal esimene. Ja siis noh, mis meil siin on? Fire Emblem Warriors Three Hopes oli esimene asi, mis nad välja kuulutasid. High Hopes. High Hopes, see on siis järjekordne musomäng Fire Emblem Warriorsi seeriast. Nüüd on seeria juba, sest varasemalt on juba üks ilmunud. Seekord siis Three Houses tegelastega eelmine kord oli Awakening omad vist. Jah. Kusjuures jättis mulle, et see nüüd see versioon on nagu sellel Hyrule Warriorsil, et see teine osa tundub siuke kvaliteetsem tampimine. Teetse võimalik. See mäng jõuab meieni 24. juunil. Ehk siis saab jaanipäeva tähistada sellega. Ja. Jaani laupäeva pohmakas läheb üle ja siis paned Three Hopesi peale ja hakkad taguma. Jaani laupäeval taot kedagi teist. Jah. Või siis vaatad lihtsalt pohmas näoga seda ekraani ja siis mõtled ei. Ja see on ka variant. Advance Wars 1+2 Reboot Camp ilmub 8. aprilil. No Man's Sky jõuab Nintendo Switchi peale. Mis oli üllatus. Ja, selle suvel. Mõtlesin nagu, see näeb veits välja nagu No Man's Sky. Ja siis oli. Ja siis oligi No Man's Sky. Okei, no wonder. Üks suurematest üllatusest Mario Strikers Battle League 10. juunil, see on siis nii-öelda ekstreemsem jalgpallimäng Mario tegelastega. Nagu veits Rocket League meenutas mulle. Aga tundus lahe. Jah, Mario Strikers on alati lahe tund. Palju neid osi on siis esimest korda kuulsin. GameCube peal oli kindlasti. Okay. Äkki oli 3DS peal. Ma vaatan kohe üle. Mario Strikers. Super Mario Strikers. Known in Europe and Australia's Mario Smash Football. 2005 GameCube peal. Okei. GameCube mul on siis ei oska kommenteerida. Ja vaatame, kas siin on järgist ka tulnud. Mario Strikers Charged oli vii peal hoopis. No näed siis. Viist alates. Ja siis Battle League on nüüd uus. Ehk siis siin on natukene veits pausi olnud. Splatoon 3 näidati. Jätkuvalt on suhtsalt nagu... Splatoon on selline seere, kus ei ole rohkem järjeosasid vaja minu mõnest. Sest nad on kõik more of the same. See on nagu kõik täpselt sama, jah. Siis kui esimene kunagi Wii U peale tuli, see nägi väga tuus välja. Siis oli tõesti fun. Ma saan aru, et Switchi peale paned teed uue loogiline. Et kui sa ei pordu, siis jah, sa teed teise osa. Aga kolm keegi ei vajasta. Ja, pane lihtsalt neid, pane uusi kaartid kahte. Ja. Ma ei kujuta üldse ette, mis seal kolmandas siis nii palju uut on, et inimesed peaks tormama seda ostma. Uued värvid. Okei. Okay. Ma ei tea. Front Mission 1 ja 2 remakeid. Suvel ja suvel tuleks, ma ei tea. Disney Speedstorm, Disney Mario Kart. See nägi halb välja. Aga see on free to play. Ah. Nii et see võib natukene halb välja näha. Assassin's Creed Etsy Collection jõuab täna. Switchi peale või siis kohe siis mingi kandamia mäng Chrono Cross The Radical Dreamers Edition 7. aprilil Kirby and the Forgotten Land 25. märtsil MLB The Show 22 jõuab aprilis Nintendo Switchi peale siin tuleb ära mainidega, et on cross save Yeah. aga see nägi nii rõve välja et... yeah, miks sa peaksid tahtma yeah. Siis mis see Kingdom Hearts näidati taaskord Klonoa seeria jõuab juulis Switchi peale, 1 ja 2 Portalis tehakse kollektsioon, mis jõuab kunagi sel aastal Live ja see on mingi klassik vana RPG mingi, kas see oli vist ainult Jaapanis ilmunud SNESi peal jõuab nüüd 22. juulil Switchi peale Nintendo Switch Sports See oli... Ma imestasin, et see nii hilja välja lasti. Või lastaks see. Jah. See ühesõnaga, see on Wii Sports. Switchi peal. Ja. Aga ilma miideta, mis tähendab, et see on tunduvalt nõmedam.
Seda ka, jah. Aga seal nii palju kui näidati, siis tennis oli nagu ikka. Keskendusid nii kuradi kaua sellel mõtse, et kas see nagu ongi nende nii-öelda see viimane kõige suurem mäng, sellepärast et näitsi, et teeme siin mingi demo matchi ja siis see oli nii kuradi fucking iga, see oli mingi 10 minutit lihtsalt vaatasid, kuidas nad seisavad ja siis teevad võrkpallis serv aga ei, selles suhtes on tore, kuigi vist füüsilise koopia hind ei tule väga tore, sest sa pead ostma endale selle jala mingi asja. Selle leg strap, mis on seal ringfitiga. See on päris rets, nagu seal esialgu mingi lihtsalt mingi palli löömiseks. See on isegi jalgpalli mängimine, see lihtsalt palli löömine, et pall tuleb kuskil siis sa tõstad jalga kergelt, siis saad selle lüüa väravas. Lihtsam on ilmselt mingi tossu paeda, aga see ümber jala siduda. Lihtsalt on mitte mängida seda konkreetselt mängulaadi. Aga noh, eks näis, et Wii Sports on mingi üks paremini müüdud mängudest üldse, nii et... Kas sulle meeldis Wii Sports? Jah, mängisin sitaks bowlingut ja tennist. Mulle meeldis... Boks oli ka suht lamp. Oota, kas Wii Sportsis oli see või oli see mingi teine, kus sai lutsu visata? See oli ka päris tore. See oli vist teine collection. Jah. Mäletan, et see, kui ma ossin mingi punase puldis, et mäng tuli kaasa sellega. Ei tea, mäleta. Mis igales, see oli mingi V-Motion Collection või mis? Võibolla. Motionis, jah, see on peale seda, kui ma mängisin V peal. Motion oli juba siis jõuka värske asi, et ma ei ostnud seda. Aga enne olid need V-Played ja... Jah. Kus sa olid, said ka mingid asjad. Seda ma mängisin hästi palju. Siis mingid erinevad mängud ala Taikono, Tachujin ja Triangle Strategy näidati uuesti Cupheadi, DLC-d ja Zombie Army 4 Getsu Fumaden Undying Moon on nüüd väljas Demon Slayer mängiva Switchi peale Two Point Campus, Lego Brawls ja siis Metroid Dread saab lihtsama newbie patchi ja siis mingi hardcore. Ja uued raskusastmed, tast uuendused on need ja siis kunagi tuleb vist boss rush ka. Mulle see lihtsam... Lihtne peale mäng lõpuni riulisse. Kus juures jah, selles suhtes mul ei ole Metroidi vastu mitte midagi, see on väga tuus mäng, aga lihtsalt jällegi minu jaoks võibolla ta on tehtav, aga lihtsalt see on see koht, kus ma mõtlen, et kas ma tahan kulutada nii palju x aega selle peale või ma tahan selle läbi teha ja eluga edasi minna. Kõige ma valin selle. Tegin Horizonis, kirjutasin sulle ka, kus ma rage quitisin ühe õhtu, sellepärast, et müttasin tükka aega mingi kuredi metallimonstrumit maha võtta. Ta oli põhimõtteliselt surnud, ta oli mingi piksel elu ja siis ta äkitselt astus mulle peale ja siis ma sain surma ja siis mõtlesin fuck that, me viitsin seda uuesti teha nagu niimoodi madistada. See on, jah, see on tehtav, aga see on tüütu. Tõmbasin selle story difficult peale, tõmbasin maha ja siis panin tagasi normali peale. Nii et vahel ei ole aega mingit asja 10 korda teha järjest. Just. Ja siis viimasemad olulisemad asjad Nintendo Directis. Mario Kart 8 Deluxe, mis on siis Ultimate versioon Wii U versioonist, saab DLC. Eks siis ta ei ole enam Deluxe, sest tal on veel vaja asju juurde. Igatahes Booster Course Pass 48 erinevat rada vanadest mängudest tuuakse siis Mario Kart 8-sse Deluxe Switchi peale 18. märtsil jõuab see esimene nii-öelda laine, see tuleb mingi kuridi 2023. aastal lõpuni, mis lastakse välja neid erinevaid kuridi ema pakke ja siis seda on võimalik osta nagu eraldi seal mingi 25 taala Või siis... Kas see 25 taala garanteerib selle kõik kaardid? Jaa. Okei. Sest see on see Booster Course Pass nagu terviklikult. Siis ta nagu selles mõttes ei ole väga... Et sa ei maksa 25-4 eest. Jah. Vaid ikkagi nagu kõigi eest. Aga sa saad ka selle lisaks juurde siis, kui sul on see Expansion Pass, kuridi plus
fucking, ei oota, Nintendo Switch Online plus expansion pack, mm-hmm. mis on siis kokku on 50 eurtsi. Jah. Ja siis seal sees on Animal Crossing Animal Crossing DLC, see kuidi Mega Drive, siis Nintendo 64 ja siis tuleb sinna see Mario Karti seega. Mm-hmm. Aga jätkuvalt ma ostaks pigem selle eraldi. Ja. selle booster passi. Õnneks on see, et Tarmo lisas enda perepaketti mind, nii et aitäh Tarmo. aga jätkuvalt thank you daddy aga ma jätkuvalt ei ole mitte ühtegi asja sealt kasutanud, et ma kasutan jätkuvalt ainult enda save game'ide cloudi laadimiseks mm-hmm. et päris ei tea jah aga üleüldiselt nagu seal mingi diskussioon on tekinud selle üle et mingi räme scam et nad ei upgrade'i seda graafikat selliseks nagu kõik Mario Kart 8 rajad on, et oleme mm-hmm. nagu sellised detailsed ja värgid aga mina ei tea, nagu mm-hmm. see on suhteliselt soodne saad nagu mingi sitaks radu pika aja peale mm-hmm. ja lõpkokkutes nagu inimesed on nagu kurjad sellepärast, et nad ei saanud Mario Kart 9 aga Mario Kart 9 eesmärk oleks see, et sul oleks uusi radu, mida sõita Yeah. ja siis see booster pass, noh okei, okay, need on vanadest mängudest, aga need on ikkagi uued rajad, mida sõita. Palju teaks on need uued sellest ja need on odavamad yeah. võibolla on jah imelik, et nad on mingi kuridi mitu aastat nii samal asjad marineerida, aga fuck it. Ma ütleks ausalt, et Switchi peal Mario Kart 9 kas on mõtet? Tea vahetule et pigem siis nagu uue generatsiooni konsoolile järsku uus osa mhm oleks parem, me ei tea. Selles suhtes, et kui sul on nagu, noh, see on nagu see Splatooningagi, et kui see oleks uuel platformil, yeah. kui nad jällegi ei boardi seda, mm-hmm. et siis oleks aru saadav. No selles mõttes Switchi peal ei ole ühtegi päris Mario Karti olnud, et neil on mm-hmm. Wii U port, aga... Ah, no jah. Nagu, no ei, vahet ei ole, nagu, mm-hmm. see, ma ei usu, et 9 nagu midagi nii kategooriliselt juurde annaks. Jah. Yeah. Võin oma sõnu süüa kunagi tulevikus, et panevad mingi 15 erinevat matsi ühe kaardi peale ja see kõik on onlainis. Mario Kart. Metaversis. Mario Kart ja siis sama see, mis see jalka mäng oli. Ja Strikers. Ja Strikers kokku pandu. Mm-hmm. Ehk siis Mario Rocket League. Jaa. Ja siis viimasena Xenoblade Chronicles 3. Mm-hmm. Tänavu septembris. Tänavu. Jah. Mm-hmm. Kus on Xenoblade Chronicles X-i Wii U port? See on hea küsimus. Kus on minu tahe mängida esimene Xenoblade Chronicles läbi? Ei olegi. Pole õrnaimugi. Mm-hmm. Mm-hmm. Meil on isegi video sellest YouTube kanal. Ja. See on ikka päris rets. Sinna paika see õige. Ja põhimõtteliselt küll. Mm-hmm. Ma vist selle peale seda videot mängin seda kordagi. Mm-hmm. Jah, need olid olulisemad asjad. Kas sa tead, et Steam Deckile saad 3D printida korpuseid ümber. Ei tea. No võt, nüüd tead. Pole seadetki. No aga sa võid vähemalt printida korpus endal välja. Ja, ma isegi korra mõtlesin seda, et kummul eelisjärjekorras oleks kas Steam Deck või PS5. Isegi kaldun pigem Steam Decki poole. Mm. Sest see on kaasas kantav. See tundub tuus. Jah. See on koht, kus ma isegi viitsiks PC-mänge mängida ja koht, kus ma isegi mõteks, et aga kas mul siis Xbox oleks vaja? Mina, ma ennustan, kui ma muretseks endale Steam Decki, mm-hmm. mis võib, aga ei pruugi juhtuda kunagi tulevikus. Mm-hmm. Ma oleks nagu mingi esimesed, no ütleme mingi kuu aega, mm-hmm. oleks mõtleks, et rää, see on nii tuus. Yeah. Ja siis... Siis mõtled, ma ei viitsi mängida. Mul on Nintendo Switch. Mul on nagu Switch ja teised konsoolid, mm. nagu nahka. Või siis lähen, olen arvuti tööle pannud, miks ma peaksin nagu Steam Decki mängima. Ma aitas veel mängida siis juba arvutis. Ma arvan, et see pigem... Mida ma nii kui nii tee? Pigem vist on ikkagi see nagu koht, et kui sul ei ole mängu arvutit. Ja, aga samas sa ei taha nagu ka seda... vaid sa tahad pigem kaasaskantavana teda kasutada. Mm. Sest sa saad ju teda panna teleka taha ka, kui sa Tokiast oled.
No ja, aga samas nagu nende üks müügiartikkel on see, et jah, sul on nagu see library juba olemas. Mm-hmm. No, nagu et nad ikka targetivad neid inimesi ka, kellel on arut. Või siis ongi see, et sa oled PC mängur, sa tahaks handheldi, aga sa ei taha switchi osta. See on sest... elitistlik jobi. No jah. Mina ei osta mingit lastekonsoole, antke mulle see Steam Deck. Mina ei osta mobiiltelefoni, millega saab mängida. ei tea, eks näis igades oi jah ja. Kas need võisid olla uudised? Ja need olid uudised just räägi nüüd sellest Nathan Drake'i filmist aah jah, oota üleminek peab ka olema Horizon, mitte Horizon fuck Fortnite jõuavad tõenäoliselt kohe-kohe, kui nad ei ole juba seda teinud Unchartedi tegelased. Ja siin on siis nii filmist kui ka mängust. Mm-hmm. Eks siis kaks erinevat Nathan Drake'i. Barbie ja Ken. See on naljakas, et nagu Fortnite on jõudnud Tom Hollandist kaks erinevat versiooni sel juhul. See on nagu ämblik mehe versioon ja Uncharted versioon. Mm-hmm. Mõlemad on nagu sellised peaaegu nagu Tom Holland, aga mitte päris siiski. Mm-hmm. Aga miks vaatab? Kas ma raiskan raha selle peale mitte? No, ma arvan, et selles võttes, et siin ei ole mitte. Mul on, mingi teatud summa neid punkte olemas tegelikult. Kas sa kantsid sinna niimoodi... timmile veits dollareid või... Avastasin, et mul oli see automaatselt sisse jäänud see Fortnite, see kuridi... Renewal või? Jaa, see kuridi kuupõhine see süsteem. What the fuck? Kus tuleb see, kus et kui sul ei ole seda, kui sul on nagu see Battle Pass olemas, sa oled mingi kuridi, ma ei tea, mingi 1000 seda fucking coini või midagi. Mm-hmm. Eks siis nagu... Ja mingit tegelesi ja kontantselt mingit asju. Jah, jah, täpselt. Ja rääkides Unchartedist, Unchartedi film on nüüd kinodes ja see on nagu täitsa okei. Ta ei ole midagi imelist, aga ta ei ole ka nagu kõige kohutavam Rotten Tomatoes skoor on praegu 54%. 39 kriitikut, aga see on kuskil Ameerikas ei ole vist väljas või on, ma ei tea ka. Mm-hmm. Igates kuidagi vähe on neid, nagu, ja siin rahvaarvamust ei ole üldse, nii et tõenäoliselt vist ei ole. Aga IMDb on 6,9 ja okay. See on juba natuke naus, mina paneks ka mingi 7 näiteks sellele. Mm-hmm. Ja see on nagu siuke ta on selline lihtsakoeline, ta on kiire tempoga, mis tähendab, et võibolla natukene tegelastele ei jää nii palju arenemisruumi. Siis kui sa oled mänge mänginud, siis võibolla natukene harjumatu see keemia, mis Nate ja Salli vahel on, sellepärast, et mängudes Salli on selline kõrdi isa roll ja ta on nagu, neil on nagu väga siuke tight grip ka kolmandas osas, kus nad esimest korda kohtuvad, on juba nagu siuke soojad suhted enam vähem, et Salli võtab Nathani kohe enda tiivale, aga filmis on Salli eelkõige selline isekas haardekütt, kes esmalt mõtleb ise enda heaolule ja siis kui aeg üle jääb, siis vaatab teisiga. Okei. Okay. Sallit mängib kes nüüd? Mark Wahlberg. Okei. Okay. Ja Tom Holland on Nathan Drake. Jaa. Aga mis ajajärkuse siis jääb siuke pigem nagu... See on ikka eraldi tõlgendus. Okay. Aga ta on nii-öelda eellugu jutumärkides, kuigi seal kasutatakse erinevaid elemente erinevatest mängudest. Mm-hmm. Seal on obviously see lennukid, see on kolmandast osast, mis oli nagu kohe traileris ja igal pool reklaamimaterjalides. Siis seal on mida palju trailerites näidat on. Seal on tegelesi teisest osast, seal okay. on siuke, see ei ole küll neljandast osast võetud, aga see meenutab neljanda osat siukest segmenti. Mm-hmm. Ehk siis seal on nagu siuksid erinevaid vihjeid küll. Okei, okay. Aga on seal siis vend ka olemas või? Jaa, okay. Jaa, see on ka neljandast osast võetud, jaa. Mm-hmm. Mm-hmm. Okei. Okay.
aga siis ma saan aru, et kas ta on nagu, kuidas ma küsin siis, kas ta toimib pigem paremini kinolinal või ta toimib ka koduses kinos? Mõned vahet ei ole. Okei. Okay. Ta on nagu selline mõnus selline ühekordseks kasutamiseks mõeldud märul. Selge, siis kodu on. Jah, et nagu selle on tunduvalt paremaid märuleid, on tunduvalt paremaid filme selles Sandris, mis on siis nii-öelda see aardekütt erinevad mõistatused ja nuputamised värgid, aga on ka tunduvalt halvemaid ja see on nagu pigem nagu selline nagu mitte kõvasti üle keskmise, aga mitte nagu lihtsalt üle keskmise. Kas ta Indiana Jones selle jääb alla? No jah, muidugi Indiana Jones on nagu selle Sandri suht liider. Aga, okay. aga ma ei tea, parem kui need Tomb Raider või? Mis need on, need kuidagi Da Vinci koodi järjed. Tomb Raiderist on kõvasti parem, jah. Tomb Raideris ei olnud mingit seda kuridi nuputamist minu mõttes. No Tomb Raideris see oli nii ma mõtlen nagu videomängu filmina üldse, et, ja, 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 ja. Et üleüldiselt ka okei. Okay, Tomb Raider oli suht igav. Valus oli vaadata. Et siin on ikka siukest saab fun ja siukseid jaburaid action scene mida ka Unchartedis leiab. Okei. Okay. Aga kuna see on film, siis ta on natuke veid selline Watertown Uncharted versioon. Okei. Okay. No selge, siis eks kunagi kui ära vaatab, saab muljetada. Ei tea küll millal, aga... Kunagi see peab juhtuma. Ühtlasi ootama lähen... Kas sulle Star Warsi see Book of Boba Fett on ära vaadatud? Ei. Ja ma ei tea, kas ma kaotsin. Sest kas ta kui erinev on see Mandalorianist? Veits. Ta on nagu... kuidas siis öelda? Ta on järg viimasele Mandalorianile või tegevus toimub siis peale seda Mandaloriani teist hooaega. Sellest ma tõin aru, jah. Noh, ütleme niimoodi, et sa saad Mandaloriani ka Boba Fettis. Ja. Et selles suhtes pigem vaataks ja mulle meeldis. Aga kui sul on Star Warsist kopiis? Ma ei teagi. No ütleme niimoodi, et ta ei ole nii tempokas võibolla kui Mandalorian, et seal on nagu kordades vähem seda actionit ja asju, et seal on nagu pigem tehakse, esimeses hooajas tehakse pigem tööd sellega, kuidas Boba Fett sealt august välja ronis kes on kuuendat osa näinud teab, et ta kukkus sinna oralisse auku Sherlock Pitt just. Ja siis kuidas ta nii-öelda töötab ennast uuesti siis üles kuna Jabba the Hutt on ka juba surnud ja vatnud seal veel et kuidas ta siis nagu töötab ja ennast selleks uueks nii-öelda valitsejaks üles, et see on, selles suhtes on ta nagu äge, et hoopis teine vibe jälle. Okay. Aga noh, ütlen kohati, et see Mandaloriani sisse toomine seal oli see, et fuck that Boba Fett, ma tahan Mandaloriani edasi näha. Et noh, lihtsalt on selles suhtes, et tegelasena Mandalorian on ikkagi nagu ägedam. Okei. Okay. Ja, yeah. See vist vastas mu küsimusele. Yeah. Tõenäoliselt ma ei viitsi vaadata seda. Ma pakun, ma eeldan. Yeah. No suvel tuleb Obi-Wan Kenobi sari ka veel. Selles osas ma ütlen ausalt, et mul nagu mingit elevust ei ole, sest fuck it. Nagu ma ei viitsi. Seda Jedi teemat on palju neid Star Warsi osi kokku oli 9. Jah. Samas Evan McGregor on nagu pan hea näitle. Üks parimaid osi prequel trilogy juures. Tea, vaatab. Algul oli see, et ma vaatsin seda postrit, vaatan. Fuck, see on nagu Evan McGregor. I wonder why. Ja siis vaatsin käste. Fuck, ongi. I wonder why. Ja. Aga Eesti laul lõppes ka vahepeal ära.
Eesti Laul lõppes ära. Otsisin üles meie bracketi. Meie siis kaks saadet tagasi või? Millal see oli? Midagi... See oli kaks saadet tagasi. Jah, tegime enda Eurovisioon 2022 või no Eesti Laul võistluse turniiri, mille võitis Jürise, kes ei jõudnud finaaligi. Teiseks jäi Anna-Selin, kes ei jõudnud superfinaali. Aga jõudis neljandale kohale. Jõudis, jah, neljandaks jäi. Ja siis kolmandat kohta jäid jagama Black Velvet Sandra, kes oli mingi seitsmes, kaheksas. Sandra. Sandra. Ja siis jagas seda Alabama Watchdogiga, kes ei jõudnud finaali. Viiendaks jäi Marilyn Melk, kes ei jõudnud finaali. Viiendast, vabandust, viiendat kohta jagasid neli võistlet. Stig Rästa, Maian ja Evelyn Samuel. Stig Rästa oli finaalis, kuskil seal tagapool. Maian ei jõudnud finaali. Stig, kas mitte eel viimane ei olnud? Võibolla. Ei, Nechayev oli. Stig oli kaheksas siis. Ja siis Evelyn Samuel ei jõudnud finaali. Jah. Igasugused. Võt siis. Ja võitis Stefan, kes meie edetabelis jäi jagama üheksandat kohta paljude teiste esitajatega. Jah, kuhu me selle minimal windi panime? Eelviimaseks äkki või? Mis oli üllatus, et Eesti rahvale see peale oleks. See oli, ma ei oleks osanud arvata. See oli selline tore üllatus, see oli väga hea. Neil live esitus oli ka ülikõva minu vastu. Ja selles suhtes mõtlen ausalt, et Stefan väärib seda võitu, sest fakku hästi see tüüp live'is laulab. Sest kui teisi nagu kuulad, siis oli nagu see, et valus on kuulata, kui mööda laulavad. Okei, finaalis oli juba parem, aga ma mõtlen just see nagu pool finaalides, see oli nagu nii fucking valus. See kõrdi Helen laulis Jumala metsa. Jumala võssi läks kõik, iga noot. Sul oli selle kohta head viit, et siis kui, või oli Raineril see, et kui autotune peal ei ole. See oli vist Rainer võibolla. Vist jah. Keegi teine igats. Iga asja kohta ei jõuagi tiite teha. Ei, aga jah. Jääme ootama siis. Ja me soovime Stefanile kindlasti suurt edu. Soovime suurt edu, aga ühtlasi eks näis, milliseks maailmas olukord kujuneb. Kas tuleb jälle aasta, kus võidab Ukraina mingi poliitilise statementiga? Kas eelmisel aastal võitis? Eelmine kord, kui sõda oli. Kui Krimmi annekteerimine oli, siis võitis Ukraina lauluga 1944. Mis on üldse võimalata? Sel korral muidugi, ma ei tea, neil on mingi kõrdi kamma hea selle praeguse võitega, võibolla saab disklaffi vist. Aga jah. Kuidas sa disklaffi saad? Ma ei tea, neil oli mingi veider, ma ei saanud päris täpselt aru. Neil oli mingi veider kamma hea sellega. Aga! Selline oli tänane episood. Ja. Kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau. Tšau.